Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani maviewers nonse pano ayima pachambo. Chambo nzuzu seupita ku Karonga uko before and Kweni after. Kama pita ku Karonga it's after Kwendeni but before and Kweni. Kucheza ndi anthu akupanga business pano pachambo trading center ndimene balili. Sikuti kapena mwina ananena kuti abwera uzayima pano, ayi angoyima kwaona anthu ndimene zilili pano. Mwamuona mhanya uno masana maso kwinu kuchikaya Jambo ndi mkumba uyo mundu wotingana boma hili ni mkata wakulima awo ndo amatimba ni awo na kukata muka bora winiko bado maiko usuni kwa nyumbani wa hili Mwaona mhanyona baba sikono. Mama sikono. Amanga. Wadziwa Dr. Michael Usi wakuamanya wachirakuyo kuona usangara kwa nkhope zawo ndai chimwendo waona Dr.
masuka ndi Boma ndilo mwene. Nyambaro palibe. Taonga. Mwaona na maso na maso. Live. Ikunyamura. Lero mwaona baba. Maso ndi maso. Mwagwira naso pankono tu iniyo. Sasa gwira kwa baba. Pakudapa wagwira. Face to face. Lero takunyadirani. Uno kuchambo mukulika waka. Mwaona. Live. Mwakondo pamuona live. Mwakondo vantu vomuonererani hapa. Mukuphalira kuti vichi. Kuti monosiri bokondo wachome pakona Dr. Michael Spano pachambo live. Taona rutani pafume mkaone na. Akulondorabe afuna zipidilirabe kumaona bamwe sikono. Mwakondo wa mama. Mumona wakapafoni basi. Mwaona maso na maso. Mwakondo atu. Mwakondo achomene. Kwaona. Mundu amasukenge wachezenge na anvati. Wationa wakulako vitukulia ise wakumaya moyo wa ise. Wakulako vitukulia imwe. Wakulia vinyakija. Ni benefizi. Benefizi. So imwe muri wakondwa chomeneka kukura na mogulira hapa. Chimwambo machiona ina mtiri. Namuonani. Wana pasi. Muku aganga. Kana ma business tizapano timuone. Mumuone. Wapura no mantha. Urumantha hai. Mundu wacheze na watu. Kampeni italamba afike pano. Pachambo pano. Pano. Aspika kwele pati. Pano.
Mwakondwa rogo. Mwakondwa. Ndio kondera soka mbili. Kwambiri. Kama ina azendera anthu ake. Azendera anthu ake. Ndipo ndikadakonda kana panga siku loti azabwera zadendere mu bwino. Eti. Zacheze nawo. Pano angokudzidzimutsa. Pano andidzidzimutsa koma ndifokondera kwambiri. Ndilokondwa mpaka na pano. Kukondwa chomene, kukondwa chomene. Kujipepula, kwenda pasi, kwa mpangwe bachekulu, bakundikira ivi. Ndithu ndi. Isena setaonga chomene. Kuliche kuti panyakaya wimirira wakaise tikhaleko mwati yayi. Bationa pano tutaonga chomene. Nasetaonga tamunyadirani. Unaka kuona eka zimene zikuchitika. Eti? Tatokoza. Gasiyana zokuti kutuma ntumu zimakazo vuti. Zimakazo vuti. Kinyengo pahepo chimakazo kuti palibe. Palibe? Takunyadirani. Ziko. Boma limene. Mwakondwa mama. Vice President kugula mphangwe. Tena kugula mphangwe. Mwakondwa. Nangu muonani kuti mwangureka mphangwe mwangurukapokerera kura. Mwasanga kura wakuti yaikagureko mphangwe ino. Mwakondwa. Taonga. Mwaona maso na maso. Agulisha mphangwe iyo gulisha mphangwe. Limene mukuonera anthu aku Chambo kuno pa Chambo Trading Center kati center kakang'ono kwambiri koma anthu asangalala kwambiri mukutha kuona nokho anthu asangalala kwambiri waona Vice President. Sangalala kopyana ati mama yomwana kachaso wewe wameki na mama nani kapelingo Mwari banji mwaona tu taonga yewe taonga yewe. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.